Мен сөйлейм дегенде мен енді бүйтіп ал өз өзіме сөйлеймін ғой. Абдукадыр Ерболатжан. Ал төс көз, ал төс. Келесі сөз кезегін деп айтсайшы. Мен оны айтамын. Оны нәрсе айтамын. Асыр айтсын. Жоқ, мен тамадым. Шегірбек айтты, давай. Төс кезегі Ерболат Абдукадыров Ерболатқа Донеға деген бір ыстық лебізін білдірмекші. Ой, молодец, красавчик. Ал. Ал, ассалаумағалейкум, армысыздар, есен аман бармысыздар. Мынау келген қаламдарыңызға нұр бітсін, жүректеріңізге жыр бітсін, абай мен жаңбырлар жылаған жыр бітсін дейді. Білесіздер, бәрімізде қазақ деген халықпыз. Сондықтан бүгін мынау келіп жеткен Дони брат дейді, Денес квадрат дейді, таңертең тұрады дейді, ыдыс-аяқ жуады деп айтпай ақ қояйық енді. Осыншын, бұл жерде айтайын дегенім, менің атымнан кішігірім тілек болсын, енді бір мощный тілек айтайын. Бәрін есте қалатындай болсын, Құдай қаласа. Сыйлық бар ма, жоқ па? Сыйлықты ашырып береді. Я дейсіз ба? Бері, бері, бері. Жегенің торт болсын, мінгенің форт болсын, газды бассаң оборот, бұрылғанда поворот, ішкенің соқ, дұшпаның жоқ, бар болса чорт проблемаң жоқ, ойнағаның билярд партманыңды, миллиард үйіңді, бақшаң болсын, қалтаңда ақшаң болсын, осыған көңілің толсын, өмірің ұзақ болсын, аққудың ақтығын, өмірдің пәктігін, арманның асқағын, бақыттың базарын, алланың назарын, денсаулықтың зорын, махаббаттың молын, ат дужи душевна тілеп тастадым деп бір шапалақ ұрып. Айтайын деп тұрмын ғой, метрация келесі кезекте Құдай қаласа, алла бұйыртсам, Дони брат, Құдай қаласа, жасың 80-90-ға келгенде, Құдай қаласа, алла бұйыртса, еніңде шапаның болсын, еніңде сақалың болсын, қойныңда бір красавица тоқалың болсын. 18-19 жаса. Аумин деп қояды. Ойнап айтып жатырмын, әйелімді өлтіреді ғой. Мен жерден кекірезіп қойып жүреді ғой. Сен жерден точно жата алмайсың. Иә.